Con la naturaleza no se puede. En Sudamérica hay unas olas fuertes de calor, más que todo en Chile, por los incendios forestales. Y al norte, veamos cómo se encuentra Rusia. En estos momentos así está Estados Unidos, con una tormenta invernal en pura nieve. Por eso es que con la naturaleza y la voluntad de Dios nadie puede. Así se encuentra en estos momentos los Estados Unidos y en Sudamérica una fuerte ola de calor.